хәлыбзиақәа! Хәлыбзиақәа! Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Исшәахьа, ҳара ҳажәабжьқәа ираамҭоуп. Зегь реиҳа илахҿыху, зегь реиҳа шәзызҿлымҳау, зегь реиҳа ишәгәаԥхо ажәабжьқәа ахәыҷтәы жәабжьқәа рҟны. Шәара шәзы астудиаҿ аус ҳуеит ҳара, Гикариа Ԥҳалики Быҭәба Дамеи. Ихацҳаркуеит ҳҭыжьымҭа. Аҭыжьымҭа аиқәыршәараҿы аус ҳацыруеит ҳҩызцәа, акорреспондентцәа. Иахьа шәара ижәбарц шәылшоит. Аҵара бзиаӡаны ихзыркәшаз аушьҭымҭацәа аџьшьара рыҭара. Ачысха аҟаҵара амаӡақәа. Атеннис ду аспортсмен иҿцәажәара. Амш зеиԥшрахо. Аҟәатәи афилармониа аҟны Аԥснытәи ашколқәа роушьҭымҭацәа рзы еиҿкаан аныҳәа ду. Ҳара ҳкорреспондент уи аныҳәа амҩаԥысшьа дацклаԥшуан. Ашкол иҭоу ахәыҷқәа зегьы аушьҭымҭацәа ҳреигәырӷьоит, аха гәаныла дара реиԥш иҳазҳар, аамҭа маҷк иҳарццакыр ҳҭахуп. Шәахәаԥш шаҟа илахҿыху аушьҭымҭацәа рхы-рҿқәа. Ашкол ԥсҭазаара хыркәшаны аԥсҭазаара амҩа ду ианылоит. Аҟәатәи афилармониаҿ Аԥснытәи ашколқәа роушьҭымҭацәа рзы имҩаԥысит аныҳәатә еиԥылара. Урҭ иранаршьеит ахьтәы медалқәа, ирырҭеит аџьшьара. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи роуп ари аныҳәа аиҿкаара алзыршаз. Шәхәыҷра ааныжьны, кырӡа шәнаскьароуп, шәымҩа ҩадаароуп, аха шәацәымшәо шәҩаскьароуп. Иахьанӡа ишәзеиԥшыз мҩак шәеицанын, шҭак ахь шәеицҭалон, шҭак аҿ шәеиқәшәон, аха имҩазт убас амшқәа ццакны, шәхәыҷра мшқәа ааныжьны адыррахь шәеихон. Азанааҭқәа иреиӷьу, ҳхәыҷреи ҳқәыԥшреи зыдҳәалоу, амҩа иаша ҳақәызҵо арҵаҩы, уи ида дзыҟалом, аҳақьым, анџьныр, уҳәа нас иара ихаҭа арҵаҩы. 10-тә аахыс ҳабацәеи ҳабдуцәеи еиқәырханы иаҳзааргоз ҳаԥсадгьыл уажәы ҳара ҳнапаҿы иҟоуп. Уи ҳара еихаҳҳароуп, ԥхьаҟа иаҳгалароуп. Мҩамш! Аушьҭымҭацәа иахьрыдныҳәалоз инаҷыданы еиҿкаан аконцерт. Аныҳәа даара иԥшӡаны имҩаԥысит. Ҭемыр Барганџьиа, Леон Адлеиба, ахәыҷтәы жәабжьқәа. Сара сгәы иаанагоит, дыҟаӡам ауаҩы ачысха агьама зымбац. Сара сгәаанагарала, дыҟаӡам ауаҩы уи бзиа изымбо. Ҳара ҳкорреспондент Милена Ҭачлиаԥҳа дҭааит ахаа ахьыҟарҵо аҭыԥ. Шәахәаԥш анҵамҭа. Ахәыҷқәа зегь бзиа иаабоит ахаамыхаақәа. Иҟазҵода, ишԥаҟарҵо? Арҭ азҵаарақәа еилаҳкаарц азы ҳара ҳаҭааит акондитертә ҭыԥ ахь. Ачысхаақәа ахьыҟарҵо аҭыԥ аҟны амаҭәа ҿыдумҵәуҵакәа уҩналар ҟалаӡом. Убла арҽанхоит ара избаз ачысхаақәа, ахьаԥарч асахьа змоу, ацәыкәбар еиԥшу, акалаҷкәыр хәыҷқәа шәырла ирхианы уҳәа убас ирацәаны ахаамыхаақәа. Сҩызцәа, шәара шәгәы иаанагозар ҟалап, еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа, артистцәа ачысхаа рфаӡом ҳәа. Шәгәы шәамжьан, ирфоит. Ҳара ахәыҷқәа ҳаиԥш ахаа авсра рцәыцәгьоуп. Урҭ ирыцлаз акалориақәа аҭаалым ҟаҵарала ирбылуеит. Ҳара ахәыҷқәа макьана ахаа ианааҳгәаԥхалак иаҳфар ҳалшоит. Сара сахьымҩахыҵыз ачысхаҵарҭаҿ сыҽԥысшәар сҭаххеит. Анапҭарԥақәа насымҟаҵаны сҽазысшәеит ари аус. Унапкымҭа ԥшӡахарц азы иааурԥшыроуп асахьаҭыхратә баҩхатәра. Шәнапкымҭа хааны иалҵыртә еиԥш иҟашәҵои, амаӡақәа ҳзашәырҭ. Ара ачысхқәа рацәаны иҟаҳҵоит. Рыхаара маӡас иаҵоу гәыкала иахьыҟаҳҵоуп. Ари акондитертә ҭыԥ аҟны аус зуа аҭыԥҳацәа еицхыраауеит. Аӡәы илӡуеит, егьи шәырқәа ԥыҟҟаны илырмазеиуеит, арԥшӡара даҽаӡәы лхахьы илгоит. Сара иахьдырԥшӡоз сыцхыраауан. Иҳархиаз ачыс ашәҭ ԥшӡа еиԥшхеит. Саргьы маӡак шәасҳәоит, снапала иҟасҵаз ачыс зегь раасҭа ихаазшәагьы збеит. Ҳара ҳарҿиаратә гәыԥ лассы-лассы имҩахыҵуеит ҳҩызцәа аспорт рҽахьазыҟарҵо еиуеиԥшым азалқәа рахь. Иахьатәи анҵамҭа аефир иазлырхиарцаз атеннис ду ҳәа изышьҭоу аспорт хкы ахәыҷқәа рҽахьазыҟарҵо дымҩахыҵит акорреспондент Валериа Гәмаԥҳа. Уа диҿцәажәеит атеннис асра иазҟазоу, зныкымкәа аицлабрақәа рыҟны аԥхьахәқәа згахьоу ҳҩыза Шармаҭ Шабаҭ. аԥшӡоу аспорт хкқәа рахь иаҵанакуеит. Сара исҭаххеит ҳҩызцәа рҽахьазыҟарҵо снеирц. Иҵуеи атеннис ду ҳәа изышьҭоу уалоужьҭеи? Сара ҩышықәса атеннис ду ахь сныҟәоит. Изалухи, иаҳҳәап, атеннис? Раԥхьаӡа атеннис ахь дцеит саҳәшьа, насгьы сара сахәаԥшит, бзиа избеит. Ахәмаррагьы салагеит. Иарбан еицлабрақәа уара узлахәыз? Сара ҩынтә салахәын Амшын Гагра изыхьӡу турнир, насгьы салахәын личное первенство ақалақь Гагра имҩаԥысуаз атурнир. Аҭагылазаашьа умазар, еицырдыруа атеннисистцәа урыцыхәмарратә еиԥш иалухуада? Сара издыруеит атеннисистцәа Новак Џьокович, Мариа Шарапова, Станислас Вавринка, Алена Авиӡба, Амина Аншба. Аҭагылазаашьа сымазар, сицыхәмаруан Аленеи Авиӡбеи Новак Џьоковичи. Атеннис иазку ашәҟәқәа урыԥхьома? Ирацәаны атеннис ашәҟәқәа срыԥхьоит. Уажәыгьы саԥхьоит Брэд Гилберт изку ашәҟәы. Уабанӡадхало аҽазыҟаҵара? Ҳара ҳҽазыҟаҳҵоит 2-2 сааҭ мчыбжьык ахь хәынтә. Уааԥсома уара, иугәаԥхома? Сара убри азы шаанӡа сгылоит, арахь саауеит, ҩ-сааҭк сҽазыҟасҵоит. Сара Аџьгьарда ақыҭаҿы исымоуп аҽы, уа санааиуа сақәтәоит. Теннис адагьы сара ашахмат сасуеит, Карпов ихьӡ зқәху ашкол шахмат сныҟәоит. Сара аџьабаа збоит стеннисист духарц азы. Баала, атеннис ишыхәмаруа ибсырбоит. Баала. Атеннис асра уадаҩҵәҟьоуп, аха сара даараӡа исгәаԥхеит. Убри азын еиҭах саауеит ахәмарра. Ҳазҭалаз амчыбжь амш зеиԥшрахо даҳзалацәажәоит акорреспондент Елена Инаԥшьԥҳа. Абзиара шәымаз, сара сазааҭгылоит ҳазҭалаз амчыбжь азы аԥсабара ахымҩаԥгашьа. Уажәы ԥхынроуп, ус анакәха, шоуразароуп. Ҳҩызцәа аԥсшьара мшқәа ирымоу рхы иархәаны рызхара аӡи амшыни иҭалароуп. Ҳазҭалаз ԥхынгәымза амшқәа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала еиуеиԥшымкәа рхы мҩаԥыргоит. Уаҵәы амра каҷҷа иԥхоит. Аҳауа аԥхарра 35 градус аҟынӡа ихалоит, аха нас аԥсабара аҽеиҭанакуеит, амчыбжь зегьы ақәа ауеит. Ҽынла аҳауа аԥхарра 27 градус ҟалоит, уахынла 23-24 градус рҟынӡа илаҟәуеит. Абас иҟоуп ҳазҭалаз амчыбжь аҭагылазаашьа. Аԥсабара иара ишаҭаху ахы мҩаԥнагоит. Ҳара ҳахьынхо ҳаԥсадгьыл Аԥсны егьа амш аҽеиҭанакыргьы тәыла ԥхарроуп. Ҳарҭ ахәыҷқәа амш аҭагылазаашьа ҳԥырхагаӡам, ибзианы ҳаԥсы ҳшьарц азы. Абри ала ҳара иахҳаркәшоит ҳҭыжьымҭа. Ҳаибабоит иааиуа шәахьазы. Шәара шәзы ахәыҷтәы жәабжьқәа мҩаԥаҳгон ҳара, Кикариа Ԥҳалики Буҭба Дамеи. Абзиараз. Абзиараз.